retour de chasse. La guerre des boers. Lorsque John Bull, sanglé d'un jacket excentrique, le monocle sur l'œil, la lorgnette au côté, et de livres sterling abondamment lestés, s'embarqua pour le Sud-Afrique. En touriste ravi de suivre son dada, il embrassa Mistress et ses John Bulls en herbe. Puis, calme, il écrivit « Départ !» un temps superbe, au recto de son agenda. Il s'en allait chasser par le velte de la brousse, et rien qu'à voir son Lee Enfield où resplendit l'éclair de ses dum-dums dont le trou s'agrandit, les fauves en auraient la frousse. Or, John est revenu ces jours-ci, mais bien las, les cheveux en broussailles et la cravate en loques, ayant sali sa manche et perdu ses breloques au passage des Tugela. À guetter le gibier, il a pris la colique, et ces godams lions, avec leur rêve fou, de prétendre garder leur tête sur leur cou, ont fait son front mélancolique. Il a maigri. Son teint rose s'en est allé, car longtemps pour beefsteak, il n'a mis dans sa panse que du biscuit de Lady Smith, chiche pitance, et des pruneaux de Kimberley. De tout son attirail chasseur, il ne lui reste qu'une besace avec des guêtres en lambeaux, et de son complet neuf en scotch tweed à carreaux, il n'a remporté qu'une veste. Et maintenant, sur son plastron éblouissant, les blanchisseurs de Londres, à grands flots de potasse, s'acharnent, mais en vain, à détruire la trace des taches de boue et de sang. Mais basta, il est content, car du haut des collines, il a vu des couchers de soleil curieux, tels des héros mourants, la flamme dans les yeux, et contempler maintes ruines. Et pour le muséum de Hyde Park, il a recueilli des morceaux de roches granitiques, fûts écroulés, stèles rompues, débris antiques, d'une liberté qui fut là,